tshonelanga isibaba sawumbala tshonelanga isibaba sawumbala tshonelanga isibaba nguwe kelongoko isibaba nguwe kelongoko isibaba sawumbala tshonelanga Mabandla amahle kaQunta kaNdabezitha kaKhubuni kaMafu kaBhele mabandla amahle kalanga namkelekile kaloku kulomzi wenkcubeko yesintu umzi wamagqabi amaxolo nengcambu kuwo lo mzi wamachiza okunyanga njengoba nisazi kaloku namhlanje uba ngumvulo umvulo lusuku apho siye sincokole ngako kokuphayana evenkileni ku-www.vusilanga.co.za bakhona ke abathi ivenkile ka-my friend kuba kaloku ichiphu laa venkile yafana nale ka-my friend apha kaloku lusuku sincokola ngako oku kunento kwenza nawe usisiqu okanye ikhaya lakho okanye intsapho yakho yiloo nto kaloku namhlanje siphethe enye yezihloko eziye zihambe zidlumza ubone uba umntu uyazithwitsha kunzima kuyo lena into esithetha ngayo sithi ziintwala zehagu ingxaki ke le nto ihlaze le nto ezintwala zehagu sathi ke xa simamela abantu bekhala sathi makhe siyiphake siyithumele kuni le nto kuthiwa ziintwala zehagu ukwenzela ubana kungabikho kubhideka subscribe ke mntanomhle ukwenzela uba ungashiyeki kwezi ncoko siziqhubayo njengoba ngomvulo sisenza kusevenkileni ngolwesithathu sisenza la mayeza elogqabi longcambu eloxolo. Here is a differentiator ke sifuna uyenza abantu abahle xa sincokola ngokuphayana evenkileni you'll realize ukuba asithethi ngabo oobhubhubhu lamagqabi athile ngcambu zithile kuba zona sizincokola ngolosithathu elo yeza lithile ngayo imivulo siye sincokole ngento ikakhulu eseyixutyiwe okanye into esithi siyafuna ukuyichaza because it goes beyond le sincokola egqabini engcambini okanye exolweni xa sigqiba kuncokola ngazo ezintwala zehagu siza kuthi kuwe kaloku hamba uye phayana evenkileni kwaVusilanga uyozifumanela nawo la mayeza ukwazi ukulwa mntanomhle ulwa ezintwala zehagu akhale udlamini phaa kulaa kona athi hayi mna Bhele le nto yandibhida ndimdala mna Bhele nto zifika ngosendingaka ndikwazi uyenza le nto le online sithi thumela iWhatsApp okanye a-Facebook inbox okanye le nto bathi yi-messenger eyona nto sizayifuna kuwe sizafuna igama nefani sizafuna i-cell number sifune i-address ukuba unayo i-email will also need your email siza kwenzela ke le online order xa ugqiba ukuba unayo i-email izawuza kuwe confirming ukuba uyi-odile into ethile ikubonisa ipicture yayo ikubonise nemali le ubuyicofile ethi le nto yilo amount xa ugqiba ke uzawubhatala usithumele isiqinisekiso soba ubhatele either usithumela ngeWhatsApp okanye uyafowuna siyijonge sithi hayi siyibonile mntanomhle then the next thing uzawufumana into ethi paid izawuza nayo nge-email after that ke ngoku siya kuthumelela ngecourier i-Aramex xa ugqiba uyifumana ipasile yakho sikuthumelela a-tracking number ezawuza nayo nge-email if awunayo ke-email yonke le nto sicommunicate nawe kwangala WhatsApp ubucommunicate nawe ngaye masiwagawuleni ke siwarhuqe ukwenzela ukubana sikwazi uzityumza ezintwala zehagu apha endleleni umbuzo wokuqala ke njengoba nisazi ngokuba yintoni into ethile namhlanje umbuzo obana yintoni iintwala zehagu abakhona ke amaxesha apho siye sithi iyintoni na into ethile okanye ngelinye ixesha sithi asiyontoni na into ethile uyasiva esiXhosa ndizama usithetha namhlanje kaloku lolo suku esizama ukutshintsha le nto ibizwa ngayo le nto xa kuthethwa ngeentwala zehagu mntanomhle akuthethwa ngantwala zahagu ihagu ineentwala zayo ongekho uzifumana enkomeni njeni mntwini katini njalo njalo ozifumana kuphela ehagwini jonga ke nje basikufakela ezintwala ukuba uyasibona iskrini esi uzayibona le ntwala it's shaped like a crab it's shaped like a crab yiloo nto abantu abamhlophe bayibiza a crab inonkala kuba kaloku ifana naye unonkala yiloo nto bathi yi-crab but uzayibona le kuthiwa
yi-pig lice, ziyelelene kodwa azifani. Ubuyakwazi ukohlula hayi mntana omhle, azifani. Intwala yehagu, intwala yenja, intwala yenkomo iyileyo intwala yohluka kwenye. Lena kuthiwa ziintwala zehagu xa zibizwa ngabantu abakhumshayo bathi it's a pubic louse, okanye xa zininzi ke bathi pubic lice, ziintwala zehagu, pubic. I-pubic siyayazi ke uba zezi ndawo zibuboya zikhula xa sewukwizinga elithile. Kuthiwa ngoku uyafikisa kwistage kuyaqala ukuphuma uboya kwiindawo ezithile. I-pubic lice ke ifumaneka kuzo ezo ndawo, ifumaneke ke nalapha ezindevini, ifumaneke kwimastaji. Nithi yintoni intshebezi, yonke le ndawo ndizama uyitsho iyafumaneka i-pubic lice. Ebantwaneni abangekabi nazo ezi ndawo zinqabayo okanye oboya ifumaneka emashiyeni, nalapha ebantwini abadala iyafumaneka emashiyeni uvurhawuzela. Ezi ntwala ke uzibona ngaloo nto yokubana zikurhawuzelele, utsho ubone uba ndineentwala zehagu. Kodwa ke as a comment, apha emashiyeni awuyorhawuzelelwe only because izintwala zehagu nemigqwaliso nje lizihambelayo mntana omhle iyakwazi ukurhawuzelela apha emashiyeni. Futhi ke xa urhawuzela uthi zide nam ekugqibeleni zafika nakum njengalaa ntabi ilala kwintaba ngentaba, nam hayi ndibabalwe ndinazo iintwala zehagu. Uzifumana njani ke ezi ntwala zehagu? Iintwala zehagu mntana omhle xa sithetha ngazo as a normal nto zifumaneka through i-sexual contact. Awuzifumani ngochopha ecalikobhele onazo, awuzifumani etyhwini phaa kulaa nto bekuhlela umntu oneentwala zehagu. Uzifumana ngokuba uthane nca nomntu onazo. Sithetha ke ngeentwala zehagu ezinormal. Remember, we've said before and we'll continue to say, abantu abasithakathayo xa bekuthakatha bakuthakatha ngale nto ikhoyo ixesha elininzi. Yiloo nto beza kuphathela iimpuku namaphela namacikilishi nazo zonke izinto eziqhelekileyo, neenkukhu ezawujikeleza phaphandle neekaka zezinja, kuba yinto zawuyazi ungayihoyi. Nezintwala zehagu uzawuthi hayi ziintwala zehagu, uzithwitshe kutshonilanga, kanti ngenye imini ayizizo iintwala zehagu. However, we emphasize the point that if unaloo ngxaki unayo, unaloo maphela, unezo ntwala zehagu, start by treating le nto as normal, ngokuba uye kwindawo okanye usebenzise indlela loo nto ethi igqitywe ngayo, because loo ndlela iyiyo is always cheaper than ukuza koobhele. Oobhele, ukuba uzawuqala kubhele ngezintwala zehagu, uzawuqhawula intamo mntana omhle, kanti uba ubuye ekliniki bakunika i-benzyl benzoate uthambise, bakunika i-tetmosol soap mhlambe, ziye ziphele ezintwala zehagu. I'm just mentioning ke mntana omhle, ndigqibele kudala kwi-practice, andiyanoba kusasetyenziswa le nto ndiyitsho yona, mhlawumbi iyatshintsha, but the point is qala kule ndawo ingumtholampilo. Sometimes you can go over the counter uzifumanele into enothi ikuncede. Uzawuthi ke xa ubona ukuba ezintwala zehagu azincedakali le nto yasekliniki, utsho ukuthi eyi, iphantsi undibhide, azikho normal, mandibaleke ke ngoku ndiye phaa evenkileni ndiyofuna into eza kugxotha ezintwala zehagu, kuba kaloku noko ngoku ziyabonisa ukuba zezithunyelweyo. Ezi ntwala zehagu ke mntana omhle, another thing esifuna ukuyichaza ngazo yekomana ukuba zikhona kuloo ndawo, mhlawumbi you have i-sexual contact nomntu onazo, akusulele ngamaqanda azo ingekabizizwa iintwala, zithatha le nto kuthiwa yi-incubation period of 6 to 10 days. Azizubonakala namhlanje, uzawuhamba wena nabo nomoyi, ukuba zibizwa nomoyi nawo nezinto lamaqanda, ayoqandusela ke xa ifika kuwe, uqalise ke na ufane nabanye uzithwitshe. Oku kuzithwitsha ke kuxhaphaka ikakhulu ebusuku. Nantsi ke into esifuna ukuyilungisa njengoba sincokola ngazo ezi ntwala zehagu. Uzawuthi xa uzile apha kwatata uBhele uchaze ukuba itata uBhele, ndinale ngxaki, ezi ntwala zehagu ndiyazibona tata uBhele, into endingayiboniyo ngamaqanda. Uzawuthi uBhele, hayi sizawetha yoxela, kaloku la maqanda ayangena apha kuwe esikhumbeni ombe azifihle, yiloo nto kufuneka siwakhuphe ngaphakathi. There is no such ke mntana omhle
ayithi xa iqandusela okanye xa ibeka amaqanda le nto intwala yomba umngxunya apha kuwe ifake la maqanda, okanye wona awanacebo oluthile lokuba angene in your skin. Will emphasize, awangeni in your skin la maqanda. No, le ntwala azinacebo, azinandlela by their design yokuba zingene phakathi kweskin sakho. La maqanda xa iqanduselwa, aqanduselwa apha eboyeni, just close to the skin. Ezi zinto are very small. Masiqaliseni ke ukwenza into zoGoogle, sifundeni ezi zinto ukwenzela ukuba singabhidwa nayinto le incinci. Njengoba sisithi ezinto are very small, is not easy ukuba uwabone, even though unowabona. Kodwa xa ufana nam ungumaglasana uzawujonga uvele uphume iinyembezi ukale ukuba uboni, usikubone ezi glasi zakho okanye ezo nyembezi incinci le nto. Njengoba sisithi uba lapha eboyeni close to the skin, even if uye washeva mntanomhle ngelinye ixesha oku kusheva kwakho does not cut the skin. Le nto is close to the skin. Mhlawumbi xa ungenalakhi ibe right where the blade does not reach. Esiblade igqitha ngezantsi ipha le nto. The unfortunate part ke ngezi zinto, indlela ezidizayinwe ngazo zithi nca. Uzawuthi uyahlamba ke wena ngaloo sepha yakho, ezi zinto zithe nca, zifuna an effort ke. That's why ke kusetyenziswe uhlobo oluthile lwee-lotions neeshampu zona that will loosen them xa izezi zinormal. Xa zingekho normal ke uzawufumanisa uba noncalo wazo akabi normal. Andithi sasitshilo ukuba impuku le uyithunyelweyo uthi uba ngathi uyayithi ngezi zinto zeempuku, ingunonca. Iphela eli uba ngathi uyalitsitsiza, uyatyumza, uyakhaba, uyaqetha nangamanqindi, le nto lena ayipheli. Is because kaloku lena ayikho normal. Siyabuza ke ukubana xa kunje kuthiwani Bhele, ndiyile kwezomtholampilo, akukho nto ndibuya nayo. Sithi fumana umntu onyangayo, umntu okwaziyo ukususa iintwala zehagu. Ukuba uyangena kapha kuFacebook umamele, uzawafumana amacebo. Ayisela iparafini, mna ndithi sela ipetroli, omnye athi sela lena, omnye akusendiqonda uba baza kuseza nezi zinto. Uzawuthi xa uye wafika ekliniki kubhidile le nto ungazukwazi ukuyichaza ukuba nje bumdala kangaka nje usele le nto, ubuthi ubhalele phi le diesel, uthiwa selicephe, uthiwa galela ishibhoshi, uthiwa hayi ungayilibali intwana yobisi, iyanceda le nto. Asithi laa nto ayincedi. However, we are encouraging abantu ukubana into ukuba is not meant ukuba iye emlonyeni sukuyisa, because ukuba na wena ufananga nabanye abancedwe yilaa nto, le nto yaneziphumo ezimbi, uthini ke ngoku xa uyichaza apho ufuna uba ufike uncedwe khona? Masikhangeleni kaloku ezi improvise nto noko unganoba neentloni zokuyichaza xa sele nto ikuhambisise ngesisu, le nto ikugabhisa, le nto yakuvusa esibhedlela. Sifani bantu abahle, abanye abanawo la mathumba astrong okumelana nokusela ezi diesel nezi petrol. Ukuba uyeka umntu amayeza uzawuba necebo lakhe akunceda ngalo. Don't compare ukuba ubani waya kuba umkhize, uba umkhize wamenza into ethile, mna ndiyenzwanga. Asinyangi ngokufana nangona sinyanga into enye. Remember kaloku kukunyanga yinto eqhutywa ngabantu abangekhoyo. Xa uBhele yena kuthiwe ngaba kwawo makanyange ngolu hlobo, iyasebenza laa nto kaBhele. Sebenzisa yona ke, ungazenzeli lena yakho ngamayeza akwaBhele. Apha ke xa uye online yintoni oye uyifumane? Uyayifumana into eliyeza losela, kuba kaloku ngoku silwa nomgqwaliso, silwa nesichitho. Sithi ke ngoku xa ufumana eliyeza losela sithi sibulala loo madliso angaphakathi. Mhlawumbi le nto lena ngendlela ethunyelwe ngayo ithunyelwe ngedliso. Amadliso amakabini ke mntanomhle uthunyelwa wona, ingalidliso eloba utye uhleli okanye ulele, okanye ibe yile nto kuthiwa lidliso langaphantsi
njengoba ihamba ngolo hlobo ke le into eyi-sexually transmitted kuba iba yiloo nto ifakwa ngaphantsi. Kuchitha ke le nto izintwala zehagu kuloo ndawo ubukuyo ubuthandana kuyo. Ilishwa ke lelokubana ayipheleli ukukuchitha phaa, unezintwala zehagu. Uba ungafika kule partner uyayisulela iyakubaleka, uye kwenye isulela iyakubaleka. Uba yiloo ngxaki ke le nto ikuchitha ixesha elide. Ufumana ke neyeza lophalaza. Xa ugqibosele uyaphalaza ufumane iyeza lokucima, kuba kaloku ezi zinto zihambe zidibanise nesingqa. Mntana omhle, senzela uba isingqa sakho noko sijuze kamandi. Uthi naxa udibene kwenye indawo, kwenye ikona ngenye indlela ezithile, usinqa uyayiva le ndawo apho ibhalele khona, ibhalele esinqeni kule game. Ufumana ke nayo icream yothambisa. Othambisa kwezi ndawo zirhawuzelela kuyafuna ke wena ungagqitha uthambise nakwezinye iindawo. Iba buncincirha ke laa nto thambisa, ifuna uba uthambisa umzimba wonke. Siyabona uba kuba sinamaxabiso siwathobile, siye sifuna uba nathi singatshoni kakhulu. Uyayifumana ke nento ofutha ukwenzela uba esi sichitho esi simnyama, loo nto ifakwayo kuwe ingabi sahlala kakhulu, iseyisuka. Uphinde unconywe phaa endleleni uba hayi uphinde wamhle nto yakuthi okanye ntwazana ithile. Baphinde ooBenten nawo la maxhego abhujelwe ngabafazi acele iinamba. Sethetha ngeentanga zobheleka, amaxhego amadala, andiyazi kuthiwa ngoosugar daddy kwezi kona sihamba kuzo. Ayajayiva la maxhego, ufike ejayiva ngentonga yakhe eli xhego kanti lirhuqa iintwala zehagu okanye liyo-aplayela iintwala zehagu. Hambani ke bosugar daddy, nani bosugar mama, hambani boBenten niyevenkileni akwaBhele niyokhangela ukubana aninoyifumana ninto yeentwala zehagu. Apha imandi khona ke awuzukwazi ubungubani okanye uthi ndithunywe ngumeza wam uzifumana iintwala zehagu. Hambe uyoziminca ngayo le nto yokukulwela kwezo ntwala zehagu. Bantu abahle, kaloku nantsi into besiyiphethe namhlanje ezintwala zehagu. Sitokwa kaloku nje masithi mayilale, kube chosi kube hele, siyacamagusha. Ayayatinaye umthetheli kodwa banye